Guys, tangan lo nang ya, ako kedam. Kedam lo yo. So, good evening everyone. Welcome back to my channel with another video. So, tumi exam tok dam pen ne. To ta pen video start po pulong ke jo. Hala hem atum hedi kam klem atum yang soli amatsi ke video start tidetlo. But guys, non si neli video start lo. Pen ne jo. Kijui da he, tovar, tovar mane hem jo, thik kup long masi do. Jo, latum pen kijui jo. Evi. La dolo. Anke de. La dolo jo. Laphan lang panglut lo, lang panglut kehang ne video enji pulo man ke hedi koson lo. Laphan lang panglut siksak soli aning mane koson siksak o la hedi. Lang keso si panglut hem tar omo si panglut. Ta kibijong lo lake ho. Mane tangnak pik mati di jo. Non ta jo nang ke kores. Lo be ta lason lo lang panglut ta di kehang kehang amai. Lang keso si ta chichak nupik buja bon mane first time mati pini panglut. But guys, mo next time panglut te nangpaklang po de. Pini ke nangpaklang mo delo. Mane nangpaklang lo delo ne ta phone charge bigang ko man ke video to ta pen start te dem mati amatsi paklang lo delo. But next time nangpaklang po mo next panglut lo pote. Jo. Tangnak soli. Kevan bipik lang mati non asap so themu cholo pen amen ta chichini hoi holo nane. 2 weeks ni si dolang mati ta kevan lang ke arta komhek pensi vandet mati ancho thek thek ko pensi vandet. Ke non ke ancho thek le he ta gakhir lok si pilang gakhir pen an mason si pilo. Oh guys, video lang mesen pute please pen nangthan lo de comment lo nangthan lo video koson ma. Nami ma lang no ma. Nangthan lo de. Cho, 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 cho. Pen guys, son lam lo ningve hedi. Ningve netum nat film paklang pu bon, Karbi a-film he, hala R2 pu film paklang pu nang na bon lapusi karjulong he, but ne ekdom sure ke kalilang he, paklang pusi pu. Jongsi paklang pulote, ta langunji pusi matha bang than pre mati R2 film lang mesen, inutar nu art, mane inuta R2 film lang mesen pu. To ningve langunji, jongsi langunji pulote ningve anta vlogs bonai po, jongsi langunji te pote bonai nilo he. A video mat ke bonai no mati a film pot ke tame ke neli kedun, komat ma pensi kedunji ma mo. Nangpaklang pon lapo. Pu thekthe lang de anta. Dunji ne dunde ne, but still dunji pusi matha lo non ako ke. Jongsi paklang pulote, paklang pulote dundelo, paklang pute dunpo lapen ke mo kedam anta nangtum paklangpo. So, non arni samsi video start lo mati non 12 arni sam ma janar lo le, but 12 lo yo. So, lapu nanglang un bomoi. Nangtum pen chi lang along so dai do. Ke. Mo le ako si chong sinang de. Non lapu na video pu nanglang un bomoi. Film lang jim lang de ma mo along so pichini po. 1 hour later. Hello guys. Non arni sam mane mo pen arni sam video bonai lo mati di anke lapen ne stop check. So guys, mo pen arni sam a video bai ne stop check lo pen ako non ansi start thu pin lo yo. Ningve film paklang pu mati di R2 film, so final lo dunpo. Dunpo lapen non han an chutun lang pulo. Han an chutun dia si dunpo. Guys, ignore the background. Please ignore the background. Ignore that no de. Ne pu mane me chinghip na si do. Anke non han an tunpo, anke chodet te anke lang an phipo. So lapu nanglang bom. Check, check. Kadang. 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 Good. Kadang. Video ya pulo bonai. मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। lang dong po. Oh, ketang na. Borja. Borja, borja. Jo, jo, borja. Chusi chok lo. Hala. Jo, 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 jo. Alo, le tini jo. Kor kling jo. Oh guys, ingting pike mo. Cinema nang, oh, chabi van bela. Chabi van basis kita. Ingting pik. Kedam bo. Hello guys, welcome to my guys, new guys. Bang lut lap an lo yo. Hello guys, welcome to my guys. Photo ni hello guys. 1 hour later. Oh, guys, ingsam oh. Dun mati di, okay. Kedam der klui lo, abar ke koson lo. Kele pen ke lutdun phit lo, anta kele pen lutdun phit, kangni dun pen ke interval phit lo. Tha buji un-e lo. Ake, kelang me lang no ne tha feedback pi mo de lo. Ke, anke kelutdun pen interval phit lo po. Anke lapen do chok ke second disc paklang thu lo, anke laso last angdeng ke second disc abang ke kecharplung lok lo anke. Netum ke thang chinidunde lo kopi koson ne kecheng masi phone de. Dunder klui mati. Feedback yang pi mo belo ba kejoi lang mesen le di. Lang mesen lo. Ta, tha bujidunde lo te kopi pon ne koson ne katare na melo. La kacheteng katare na melo thek-un long ke. But lang un-e lo so ningve non ne mek jangpo yo ter thuk lui lo mati. 10 o'clock po 9:50 lo so. Mo next video chetong thu nang de. Bye bye. Please do like, share and subscribe. Bye. Bye.